Mwayamba kuundula mama. Izituni muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Isesi tikulelesani. Imvani kulandiridwa komanso mulandire moni wa ndema kwina kulikonse komwe muli. Yakwananso nthawi ija timakupatsirani Katsukuluza pano pa kanema wa Rainbow. Dzina langa ndi Obre Kusakala, komanso ndili ndi mzanga uyu. Ine ndichiona Pankuku. Muli bwanji aPankuku? Mtsukuluzi, ndili bwino kaina. Dzulo lonse usiku mwandilankhula mutakwiya komanso okhumudwa. But why would you do that at night? Cholinga inenso ndisagone? And I'm glad kuti simunagone, chifukwa inu ndine tasiyana mochedwa kwa basi, kukambirana zinthu za dziko, and kuti nene pano I think Ambuye andithandizira kuti mkwiyo umenewo usabwere kwambiri mpulogalamu iyi. Yeah, moti ndi pemphero ndi pembedzero langa kuti mukhale opanda mkwiyo. Ndiyesetsa. Ndiyesetsa. Musakume kwambiri, musakalipe kwambiri. Nkalipira. I'm promising kuti ndidzipanga hold and kudzipanga hold muyesetse kugwira temper yanga samakwere, chifukwa nkangamba kukuwa ndikuti ndapita pano apo zilatseka chinthuchi, komano ndizokhumudwitsa. Uyutu ndi kanema wa Rainbow. Pologalamu iyi sitimabwera kudzanyambita mapazi a wanthu, sitimabwera kudzachita worship pano, kulambira nkumagwada nkumatchula kuti woyera woyera ndinu, kaya dzina lanu ndi ndani, ayi. Pano sitiopanso, pano sitinyengereranso, panopa sitimaponderanso. Amene wapsereza ndiwo timantchula dzina kuti wapsereza ndiwo, and zikuyenera kukhala choncho in black and white. Tinabwera pano sabata latha lomweyi, kunali msonkhano wa olemba nkhani, kunali anduna oona zachilungamo Amvalo ndi mneneri wa boma Gospel Kazako. Kumeneko Amvalo adalankhula kunena kuti komatu kuno kutonse boma ili palibe amene akukhudzidwa ndi nkhani yokhudza awa otchedwa asata, koma ife tinatsutsa eti. Tidanena kuti mbodza. Malawiratu. Kodi mposi ndikafunsa kodi kodi changu chimenechi bwanji? Mufulumira chonchi bwanji kudya mfulumira kumatiuza kuti palibe amene zikumkhudza, yeti nkhaniyo sinafukulidwe bwino? Dzulo dzuloli, dzulo laliwisiri, waphulika kasupe, watumphuka kasupe, ndipo wamphamvu zedi. Abwera ndi ukali. Amene wapangitsa kuti kukhale headline yayikulu kwa basi Mu mu Daily Times yale, headline kuti "Government officials in Sata case: some bullets down are saying minister, State House, VIP offices officials named in court, Uxbridge Magistrate," ku London. UK mwene. United Kingdom. Muyamba bwanji? When you go through the story, when you go through madocuments ena, some readings zimene muli nazo, inenso ndili nazo. Tikuonetserani, tikuonetserani. Mwina part of that nakasi izinakakoti, mwina sitipita in detail, koma mukaona zimene zakambidwa ku khoti dzulo, ndikudzabwera pa zimene mmalankhula kunena kuti tidali ndi Amvalo, a justice minister, ndi a information minister a Gospel Kazako, nkumawauza Amalawi kunja kutayera ndithu, kusakhaso lunali usiku kapena anali nditulo m'maso. Ah, dzuwa litatuluka ndithu, nkumanena kuti no Tonse Alliance official mboma ili. Ali involved ndi ma corruption scandals amene ma allegations okhudzana ndi a Zuneth Abdul Sattar. Now ukaona ma investigations amene akuafufuza nawo a Sattar, akuyambira 2019 mpaka na 2021, and apa munatchula kunena kuti minister uyu is a sitting minister or a serving minister oti alikale kuboma. Titsindike pamenepo. Nduna iyi si former minister. Si ya mu nthawi ya DPP, ndi ya mu nthawi ya Tonse Alliance, chifukwa ma 24 amene mkulu ameneyu Sattar amalankhulana ndi anthu ena ku Malawi kuno, ena mpaka kumachita kuwatchula dadi. Dadi, kodi pano mugwiritsa ntchito galimoto yake? Mtundu wanji? Ndimafuna nditumize ka $1000 pa Christmas pa. Mudyere. Muone moyo kufewa. Unfortunately, mmene amalankhulana ndi Sattayo, anthu asadadziwe kuti ma detective akuko ku UK amajambula. Ndi zimene zitu zimene zizi. They have them record verbatim recorded. National Crimes Agency ya ku UK yamachita kuti NCA ili ndi ma recordings. Izi zamakambazi zimakambidwatu mkhoti. And tinerenso kunena kuti za Sattazi timatchula kuti ndi 2019, kudatizanso kunena kuti awa atosewa asanabwere. Asanabwere. Ndekuti olo DPP, ma even senior officials ku DPP mu nthawi yawo, they are implicated. NCA mkuluyu inayamba kumufufuza mu 2016, 2017, kumabwera kuti ndiye pali ma deals ena, ma contracts ena achitika between 2019 kumafika mu zaka zimene afotokoza Jona, kusonyeza kuti awa apano zikuwakhudza, adyako. And wina asabwere nkulankhula za madzira mphuno. Nkumatchingira. Yes, yeah, ife tinanena kuti tikanena e program ali momwe kuti kesi ya Sattar ikamene yafika kumapeto ta, akuti kudzakhala gwiragwira. Jona, timakamba pano tsiku lina unena kuti ndipo ndizomvetsa chisoni komanso zosamvetsetsera kwapeza Amalawi ena amene akuti yayi, Martha achoke chifukwa cha audio, okay, kuti mpaka zimavigil ndi zina zotere. Umadabwa nomakhala ndi ma question mark kuli wathu kumeneku Kondwani anakaonera nawo mlandu umenewo, akuchita kufotokoza kunena kuti kutekwa Malawi, musanyengeke, musanamizidwe, awa akuchita mademo a anti Martha Chizuma ma vigils akudya. Zimenezo Kondwani Munthali ndi mtolankhani wakakanthawi ndithu, so ali ku UK komweko, dzulo anali nawo ku court komweko ndi amene amapanga share some of these details. Now izi sudakunena ndi iyeyo kuti akudya anthu, akuti zimene zanenedwa court. Sattar travel ku Malawi mwezi wa March omwewo. Anabwera. Eh, anabwera, and ukapata anabwera ndiye kuti anadutsa ku airport, immigration, a police ansiya, walowa mdziko muno, and he spent 5 days in the country. Sindinamugwire. And imene sindikumudziwa pamene. Koma anakakhala Malawi nzathu kuti Jona ndi amene wapalamula, tikanaona chi statement already. Ausakala, these are allegations, mwene sitiweruza pano, koma no ukamaona ma events, ukamaona certain documents amene tawaona, ndikudzaona zimene zikunenedwa mu khoti, kumanena kuti komatu dzikoli nkutheka mwina sitikudziwa, koma mwina ndife property ya munthu wina to save, anthu anatigulitsa kalekale. You know what We is wouldn't know. very disheartening, chomvetsa chisoni kwambiri ndi chokhumudwitsa chona chonena kuti tili ndi anthu akuluakulu mboma amene akulolera kuti ndalama za Malawi zibedwe kwananu kudzera ma dubious contracts, iwo kumpanga protect munthu amene akuganiziridwa kuti akuchita zimenezi, amene ali a Sattar. Just to receive a kickback, just to receive kandalama basi kakang'ono, koma nkumutsimikizira kuti abwana musadandaule, ifeyo tili kumbali yanu, tikumenyerani nkhondo, tionetsetsa kuti musatengedwe, asakunjateni. And ma revelations ena amene akubwera, enditu pakafika pena pafika paja ponena kuti ngati court unadi kuti awa kupanga ma vigils, ma anti Chizuma demos, they are being sponsored as allegedly so. Pafika pena kuti mpaka na ma sponsor, even the coordinators of those sponsorships kumalawi kuno, chifukwa we have been getting reports kuti ngakhale akuluakulu ena nkhani imene kunoko akuzidziwa. Akuzidziwa. And akuluakuluwo ena ali government, ena ali kunja kwa boma. They are part of this scam. Ndi chifukwa ake akulimbikira kuti Chizuma atani, achoke, cholinga abweretsepo a compromise. Ehe. Abweretsepo wina osaganiza, wina onena kuti Iya, wina woti wadya chona, osatinso osaganiza, koma wadya kuti tukakuyikani inu ngathu, ndalama ndizi, Zawirani. Kesi muyendetse chonchi. So ndifeke akuti kukubwera mpungwepungwe, Chizuma, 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 Chizuma. And you'll be surprised kuti ineyo ndimati ngamakhala, and I'm not surprised kuti ku court uku kukubwera maripoti onena kuti iyayi 2019 mpaka 2021, ndipo pazatapa kuti kodi yasatayi even akuluakulu akuboma kola akunja kwa boma TP papero ndochepa amene amabwera kumakhala kuti akuyikira amasi Chizuma. Ministers, Anthu ali dudu. Chifukwa Kwa never expectation was kuti olokudzera misonkhano iyi kumachitikayi, anthu ayamba kale misonkhano kamachita ma development rallies. If we are really serious about corruption fight, bweza kumakhala ndika 10 minutes olankhula izizi. What are we discussing instead? Yeah, kuli nkhondo ku Russia ndi ku Ukraine, COVID uja anati kwete. Koma 2025 ayima uno. Ayima Sansi zachibwana kwambiri. Kwani bwanji osamasukako 10 minutes nkunena Stance ya boma iyi, kuti a president athu akulimbikitsa zotani zokhudza ndi corruption, komanso nkhani iyi akutipo bwanji? Mukuchani? And all we are witnessing is kuti anthu lachinayi ngati lero akatseka office za ACB, akatseka office ya Chizuma. You understand? You understand the drama that is out there? Umadziwa Jona, kuipa kokhala Malawi ndikokuti we work very hard in a wrong country. Tikalankhula chonchi, some people amati, "Yeah, you're being unpatriotic." In fact, you're too negative. You're too negative about your own nation. But no, we are not, because we have the highest people in high positions amene ali pa number one kupanga protect anthu amaiko ena. In fact, themselves are corrupt. They are corrupt. Let's start ndi ma issues okhudzana ndi malo. Strategic land ikuperekedwa kwanda Kobwera. Kuti niyo mukayisetsa ajona kuti malo awa okha, chonde chonde chonde, Samatsala. Akangobwera wina wakunja woyera khungu ndi madollars ake, basi, malo apita. Ndiwo madabo malo awa ndi a council oto awa, malo awa atu ndi asukulu, koma agulitsidwa, ali m'manja mwa China, ali m'manja mwa munthu wakunja. Dziko tikugulitsa, and this is the way we are selling this country, kuyambira malo athu, kuyambira angakhale dignity yathu. Ame munthu sangamabwere ndikumadzatibera ife ndikumamuyikira kumbuyo. Mukumbukira kunena kuti mwina sitikhalitsa, koma nkhani imeneyo court inagamula yokhudzana ndi former Home Affairs Minister a Uladi Mussa, amene adawapeza olakwa kunena kuti amathandizira ma foreign nationals kumapatsa ma passport akuno musatsata malamulo. Kuti wafufuze iwo aja athandiza anthu angati kutuluka mdziko muno, wathandizira mavisa kuti pitani mukapange chuma, tiyerekeze ku UK kandi ku US, kumeneko mudzitumiza chumacho chidzibwera kuno. And mwamva naona atsuna ali mtolankhani wathu Eric Nanchengo kumangochi akuti kwadzuka gulu lina limene likunena kuti Atuluke. It is a Uladi Mussa. Do you see how pathetic we are? We'll be back shortly. Dzulo a president anali ndi State of the Nation Address, matero, national address. Timayembekezera kuti alankhulapo pa nkhaniyi tisanthule bwino. Ndipo musanasiye, ina imene tisanthule fakamba za ndalama. Dzulo mtolankhani wathu anali ku Parliament, Public Accounts Committee of Parliament. Kwatuluka nkhani kumeneko akuti Treasury inapanga fund National Registration Bureau ndi ndalama zokwana 800 million kwacha without Parliament's approval. NRB. Yes. Kuvuta. Inde, ndipo official, because NRB ili pansi pa Homeland Security Ministry, official kumeneko Amphatso Sambo anavomereza kuti ndalama zoti zidabwera, komano it was an error, ndipo tidazindikira titamba kale kugwiritsa ntchito kuti it was an error. Let's have a break. We'll be back shortly. Nambalala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Pirana kuba hayamba kuulula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikuleletsani. Aya mama, ndigwisa ntchito foni ya head. Ndimadabwa tu kuti foni waitenga kuti? Ayi, ndi ya head. Komano amama, Kabwino. Hey, mwina munamvapo kuti aunduna wa zaumoyo akupereka katemera wa COVID-19 wa Pfizer kwa ana oyambira zaka 12 mapita mtsogolo. Eh, ndinamvapo. Ndeno anzanga ambiri alandira katemerayo, ine ndine mmodzi mwa osalira amene sinalandire katemerayo. Ah ah. Ndeni mati ndipemphe kuti mundilowe naye ndilandire katemera kuti naye ndikhale otetezeka. Imene ndi nkhani yabwino, mwana wanga. Kuti wasweka kuti asingakwanise kuti ukakhale ndi moyo wokhala wotetezeka ku nthenda ina iliyonse yomwe ingathe kuononga moyo wako. Kuyambira ti pomwe unabadwa sinadopise katemera wina aliyense kuteteza moyo wako. Hey, moti apapa adadi yako ni Mariamu. Iye apitati ukalandira katemera. Pajatu nayenso Mariamu akwanisa zaka 12 tsopano. Oo. Ndithu ditu. Koma ndingalankhule ndi a head. Chabwino mama. Hello, Hey, muli bwanji mama? Tili bwino ka inu? Tili bwino. Komo. Inetu ndathokoza kwambiri chifukwa chomuvomereza Devi kuti alandire nawo katemera wa COVID-19 wa Pfizer. Ayi, ndathokoza. Ndikukuwuzani, ndipo kutere kutu za umoyo abwera kuno kuti adzapereke katemera kwa ana onse amene makolo awo avomereza kuti alandire katemerayo. Ayi, chabwino. Eyetu. Chabwino. Nde kutereku pamene mwavomera chonchi ndoti Devi akhala mgulu la ana olandira katemerayo. Oh. Ndithu ditu. Ndithu. Chimene ndikufuna apa mchongo kuti munditumizire uthenga pa foni kapena pa WhatsApp kusonyeza kuti inuyo mwavomera kuti Devi alandire katemerayo. Ah, sinkhani imeneyo. Chabwino, ndathokoza, zikomo kwambiri, mukhale tsiku labwino. Inunso mama. Zikomo. Ndithudi, zikomo. Beyond your home, away from home. Beyond quality. Beyond expectations. Crossroads Hotels, Malawi's elegant and luxurious hotels. Free Wi-Fi, laundry services, 24-hour room service, conference facilities, fitness center, and all you need in a place to call home. Visit us and experience hospitality and excellence beyond your expectations in both Blantyre and Lilongwe. For more details, contact the following numbers. Nambalala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Pirana kuba hayamba kuulula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikuleletsani. Ena atumiza uthenga apa, akampanikiza kuti kodi akusakala ndi apanguko simukuopa? Ndiye kuti so tiope chani? Timanena pano tsiku ndi tsiku kunena kuti fear and us do not associate as long as we are speaking the truth. And nene kuti I know Kampanikiza is one of the guys amene amatsatira associates. Mfana nene kuti in this program or kuno ku Rainbow we receive calls. People will text us. Anthu amayesera kushisha. Kodi Ena kuopseza kumene. Akapanga. We have received calls before, so it's not even a secret. Koma tinanena kuti panopa pakatsuluza papa tidzinena chilungamo, ndipo chilungamo chokhachokha. And chimene tidayambitsira program iyi, tinanena kuti we saw kuti kunali gap, chifukwa akusakala ndi mtolankhani, apakundo mtolankhani, ndiye sangamalankhule mochita kukhadzula choncho. Yeah, adzilankhula ma political commentators okha. Kodi akusakala ndi apakuwa amakhala ku Zambia? Sadula ama msonkho awo Timakomera ku UK. Ndi Philip News akudya msonkho athu. Do you understand what I'm talking about? So pano tidzanena choonadi, chifukwa kwa nthawi yayitali anthu makamaka anthu andale atibera mdziko muno. Well, let's proceed. Kuli mavijio amene afika pa saizi ya mtopola. Mtopola umene walengezedwa makuono ndionena kuti akukatseka maofesi a ACB. Inu ndine polankhulana dzulo madzulo a president asanalankhule, timati afuna yankhechi. This is a great opportunity. Afuna yankhepo izizi. Kuti ngakhale ali kunja, but he can still speak about this because this is a huge issue. Timayembekezera kuti apule alankhulapo pa nkhani imeneyi, kuti ngati office ya citizen number one sitikulola chibwana chimenecho, kuti ku ACB kukapangidwe zochita kupanga seal office. Mukhoza kupanga mademo ndi mavigilo, koma kukatseka mpaka office ya Anti-Corruption Bureau yomwe ikupangidwa fund ndi misonkho ya Malawi, I mean. Sikuti zimene analankhula dzulo za Happy Africa Day zopanda mchere. Yes. Inali chani? Happy Africa Day simukaziziwe. Timayenera kukhala ndi holiday. Sikuti kuti zopanda nzeru, sitikutero. Zimene analankhulazo, fine and good. Amene ndithu kuti alankhule, chifukwa zinazo zopindulaso Amalawi, kukamba za mankhwala ena amene dziko la Malawi ndi maiko ena mu Africa ati apindule, very commendable. But he shouldn't have stopped there. Olomwena chimenechi ikanakhala number 2. Komano akumva back home kuti tu uja mudamunena kuti Yeah, don't go. Mwina sanamve. Mwina anyamata awo sanawauze kuti kunotu kwabuka munthu ndi anzake. Ndiye ndikufuna akukatseka ku ACB. He is not aware. Ndiye ndikufuna Do you remember he was shocked atabwera kuno ulendo wina, ankamuyankha Suzgo Chitete Wa wa Nation. Nation, nuna kuti nkhani imeneyi yokuti abuluma Kuti security ali ndi yotero. security yotero ikumapanga cost 3 chakuti million pa mwezi. Sindikudziwa, mukudziwa zambiri ndinu, ndiye mundikire kaye ndipange settle down, ndikafufuza fufuza ndikuyankhire. Limene jana libodza, in case you don't know, that was a lie. Huh? It was a lie. Ah, yeah. Kodi kusakala kuti pena pake, let's not be blackmailed. To me, that was I wouldn't think the president Ndikuuzeni, on daily basis a president aja ali ndi media team ku State House. Do you know that? I know. And Very what it does, one of the issues they do on daily basis is to do an analysis when the media akuti chani, lembo elemba kuti chani, Daily Times, what are the big stories. Akapanga zimene zija, they even share to the president and with the possible areas kuti abwana, pa issue iyi tipange respond in this way. So kuti mubwere pano kuzanena kuti samadziwa ali kunja, kunena kuti this was what was happening, I repeat in block letters, it was a lie. Oh, blood. Yes, it was a lie. So zakhala bwanji kuti ichi chisalankhulidwe? Mauno ndimene ndamva mtolankhani wathu Robert Edward anayankhula ndi akazako, suri yazikusilira kotira. Koma akazako apereka warning kuti anthu nimupanga mavideos a anti-Zumas, mupange within malamulo. Yeah? Let's not go beyond malamulo. Aumangani kumeneko? Zamanga usanachule. Koma no, ine ndimanena kuti when certain things are happening, tukapatuza boma limene limabwera ndi kumalankhula monyada, kumalankhula monyadira kuti ife tinabwera kudzapanga clear the The rubble. rubble. And one of the institutions in the forefront kuti ifuna panga clear, helping to clear the rubble, ndi the ACB office under Martha Chizuma. And you have people from nowhere, I would say from nowhere, with the guts kukatseka, tagula kale maloko. I'm like, and you have got a leadership that remains quiet. I'm not surprised chifukwa. Investigation ya Sattar Osatimenya. Ikuyambira 2019 mpaka 2021. Mene mukutitokonyera musimutibula. Ndipo I promise to continue doing it. But I'm not Munro, sir. Comrade Munro. My point is kuti Amalawi tikamakhala chete, wina tidzifunsana kuti chete awukhala chete chifukwa chani? Kodi mesa akuti akupanga fight corruption? Well, dzikoli Mwina pang'ono namva anali anankhuma dzulo, ngatile anamaliza sikunatu nkhani, anatchula nkhani ya Chizuma kuti no, ife tikuona kuti mwina atonse sali serious and ifenso tilola kuti achizuma achoke kuti Salola iwo aja. That's what he said. Is he clean himself? We yet to find out. Ananena choncho ndiponso moyanga anatosa zimene kuti no, I'm behind achizuma. And the president, I know kuti in January this year ananena kuti achizuma sachoka. I still trust her as a strong woman amene angathandize kuti akangale and my statements amene kwezamobera bwera. I will go back to my point. Okay. Mwina bwana Christopher Banda ku FCC ko ena ngoti joina kumene sanaone dzina mwazomwe zinalembedwa ma statement aku court, Uxbridge Magistrate ku London. Mukhoza kumaponya kuti kulankhulana kuti ena amene sanaone akhoza kuwerenga nawo. Take your time, kakhalitse kamene kwa anthu athe kuwerenga bwinobwino. Ndikanatha kuwawerengera koma nthawi tilibe ndi zinaso. Akuti tomorrow go and get your $1,000 so that you can spend it on Christmas at your house. But you, what kind of a car are you driving at the moment? In fact, I will also tell the boys at Chingada tomorrow, a big one and put it in your house. I think there's But there's a certain weight, yes. Nkhani ya screen apa, no, I can check in my phone. Ufuna uchikhale chi screen chachikulu. That conversation inali pa 17 December 2020. I knew it. I will send you one TV tomorrow, a big one, and put it in your house. Tokapano kuchigulitsa chidzikochi. These are just court issues. Ndi ma TV ndi ma $1,000, komanso kufunsana kuti muyendera njale ichi kumeneko. Chifukwa chakuti chachoka mainchi chi screen icho basi. Given ndati mkulu ngati kunali kuyankha nali ndi mpata kunali kuti ndili ndi mira yokhala. Ako nkhani ya corruption tinene pano pakatsukuluza, kaya wina dzinkomera kaya sidzinkomera, tidziyikamba pano. Ndipo nkhani iyi timanena kunena kuti ma list onde alipo, timanena tikuya kuti kuwakumbutsa kuti kukhoti dzulo amene awatchula kumeneko, there is a minister amene alipo involved, kuli ma officials ena ku State House, so that ku geti. Akuti ma officials Zanikango. There are some officials implicated kumeneko and then kuli ma officials ena ku office ya vice president. Kumenekonso they are involved. Komanso akuluakulu ena ngakhale mboma limene lapita la DPP. They have been named in court. Kungoti mwina pano mayinawo sangaperekedwe kuti ndi awo, koma ndithu kesi ikamapita kutsogolo kunena kuti yafika tha kudzatuluka ndithu chi list chokuti we shall be very privileged to come here kumaonetsa pa screen nkumawerenganso mayina a wanthu pano. Sanzekani, time is up. Yamawa tidzapitiriza ndizi, komanso iyi timayitchula ku parliament, zibwana zikuchitika ma ministries. Zomvetsa chisoni. Ndine Jona Pankuku, tikuthokozeni kuti nthawi zonse makhala pamenepo. Your feedback is very important. Bye for now. Rainbow Television, Katsukuluza, the moment of truth is here. This is Aubrey Kusakala. Tikusiyeni ndi mawu onena kuti there is no secret under the sun. Pansi pathambo palibe chinsinsi. La 40, La 40, and I repeat, La 40 lidzakwana. Bye bye. Tiye mtsukuluzi. Balala atengesana mama. Ife watu ni kuonera. Rapirana kuba ayamba kuulula mama. Ipito ni muyaluke. Right on time. We take you to different places and show you all things as they happen. Why? And who was involved? We don't just break it, but give you credible